14 shoot. 10 seconds to shoot. 2 points by Eagles. 2 points by number 22, Popis. Idus. 2 points by De Guzman. 14 to shoot. 2 points by jersey number 3, Bautista. 14 to shoot. 2 points by Guzman. 14 to shoot. Time out, Norte. Foul by jersey number 22, Bautista. That is your first personal foul, first team foul. Saan makikita yan? Sa EBTV. In? EAB TV. 8 seconds to shoot. 2 points by jersey number 2, Esayera. 14 seconds to shoot. It's a traveling violation. Exactly 5 minutes for the first quarter. 2 points by De Guzman. 13 seconds to shoot. 2 points by Bautista. Correction, 3 points by Bautista. 10 seconds to shoot. 2 points by Guzman. 14 seconds to shoot. 2 points by number 15, Balita. Official score, deadlock, all back. 14 seconds to shoot. 2 points by jersey number 2, Sigara. 2 points by Bautista.